Hello. Kal khat sung tawntung i sepnate ah Topa dong ompih lo hileh, sih theih man theihna tampi a om in ah, Mawmpi Thang sia bangin ah i paina khempeuh ah haksatna namkim tawh dawimangpa hong thang sei mah teh Topa in hong kem in ah, a beisa i thungetnate Topa Sabbath dawnte ahi zongin ah, divine service, nangma Sabbath siangtho teng zangsak in ci-in ah Topa kiangah i thumnate i Topa in hong dawng ahih manin ah eite hong it Topa, ama hong itna le ama hong cin hong kepnate hangin ah Topa tungah tu le a tawntungin ama min phatin om ta hen. In tu sawng teng pen US ah khuahun hoih lo tuamtuam, aina i Kawlgam khitte US ah tua huihpi, Helene huihpi pen bang, Katrina pen 2013, 11 kim ai diam. Tua zom a a nasia pen hi na, mi tampi na inn le lo sia na, mi a si, kei news ngaih ciangah 100 val khong pha ci ni, in tua khit zong tampi a kibehlap om lai ding. Leitung mun tuamtuam ah natna satna huihpi tawh ahi zongin tuikhang tawh, aina cikmah i zak ngei lo Kawlgam ah tuikhangte khong, cikmah a tua bang a tuikhang kiza ngei lo ci ni, tuikhang bek hi lo in sehnel, leitang ngiat suangtumte nangawn khang in ah, inn le lote vuk cih bangin ah cikmah in i zak ngei lo leitungah thu tampi om hi. Ahi zongin ah, i nisim nuntaknate mihing i hih mah bangin ah kikalsuan to, kikalsuan in to in ah pawlkhat in ah, tu bang hun in ah Pasian thu lungngai pawlkhat in nunglam deuh a lawmte kiangah no tua teng khawng na sepsep sang un ah Tulsa khawng pai un, Pasian thu lungngai khawm ni ka cih leh, bang ci dawn hiam cih leh, Pu Trump in hong ngah mawk leh naingan yi vai hi zel e. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah ei thu um mite a diakin Seventh Day Adventist te in ah Pasian in ni guk sung na sem in ni sagih ni a tawlngak mah bangin ah ni khat kum khat, Lai Siangtho in ah ni khat kum khat tawh genkak in ah a kum sagih, a kum 7000na pen i tawntung, kum tul manna hi ding hi cih Lai Siangtho genkholhna a umte hi hang. In ah Pu Trump bangin hong kap mawk leh i haksatna hong tung ding, tua ding, i hih tengah tawm khat na kiging lai ne ci bilbel e. Aina in en hih tengah nasem silbawl i om laitak prophecy genkholhna lam a ente zong tua bangin ah i pawlpi mite tua bangah ana en kinken zong om hi. In tua bangah, bangci dia eite lakah tua bangah hong patau dak hong tum ding, ahih kei leh hong phawng ding mi a om zong, Topa tungah lungdam ko hi hang. Bang hang hiam cih leh leitungah i et kibang lo in ah khat le khat i thupi i sak zong kibang lo i ciangin ah tua bangin ah, i nisim nuntakna haksatna kituak zel hi. In tuni in ah dena pa Kim in a gen leh lamdang sa kai ve. Nu Vung in ah zatui hong pia in ah tua tawh amah bang chairman hong sepsak thei ci ni maw. In a siavuan nu a pa in nusia in amah eite tawh biakpiakna hong pia khawm theite lungdam huai ci ni maw. In haksatna tampi kei bang tu kal sung tawntung, allergy nei in ah nasi hi mah taleng tuni zan ni khawng sang ka om nuam zaw lungsim suak taktak in ah Topa kiangah i pai theih manin ah lungdam hang. Tua ciangin ah tuni pen, kei hun ding ahi lam zong thei a hang, TAA Sabbath ahi pen Thursday ni thei pan e. Thursday ni thei pan kai cianga TAA ka pai nop hang zong i hun kikhiat dan ahi zonga a hun cet lo taite bangbang le cina i kei, kiging, kikhawm ning in a thugen ning cina na khentat hing. In makaite thugel, hun gel zai ta le, siate thu, hun gel zai ta le zong bangci dia taihtaih saisai nungkum TAA Sabbath zong kei lian e. In neu lai-a sang kah cianga i multiple choice te pawl thei loh cianga awng phuah cin nak guh sawk khak le A, aina a kom sawk khak le B ci dan. Multiple choice dan a awng phuah tawh kiphuak hi lo in a gel sitset ngim sitset a thu makaiten gel ahi lam tuni a a thak a thei hing, lamdang sa hing in a. Pasian in a i ama nasepna pen Kha Siangtho in makaih ngiat. Tua ciangin a thu ka lungsim a thugen ding a kiging in a Lai Siangtho ka sim sunsun at zel e. In a beisa, hun pawlkhat a kipan ka lungsim a thugen ding a ka kisehte ka lungsim a meidan a hong liah, a om den kei khat om e. Bang hang hiam cih leh i thangah luat nang hi khol lo ahih cianga i gen nuam lo, tua cianga i popular nopna bangci a hi lo inah i thangah huai lawphuai thu hi khol lo hang la kisam mahmah ei hun nunung a om pawlpi mana omte dingna a kisam mahmah thu khat ahih cianga tua pen kum khat kum nih bang ka neih sawt e. A hanga behlap lo, puah lo, zun lo ci ni. In tua bang koih ka lungsim ah tua bang om om inah ahi zongin tu tung inah makaite inah amau gelhsemna tawh hun hong piak ciangin a bang le bang le Topa inah i pil i siam lo tawh kitel hun zong nai mai, kitel kuante zong, kitel kikte zong ngah khol lo dih teh ka gen khak hun ahi lai inah Jonah bang a lehtai ka suah khak ding. Tua zong nuam lo, i Topa tungah ka kisuanna khat om ahih maninah bang le bang le hih thu pen i tu laitak inah i pawlpi sungah Tulsa SDA sungah kisam ahih kei leh Adventist sungah a kisam lian kei zong inah mailam hong tung ding pawlpi sungah khangthakte a ding inah zong kisam kha ding ahih maninah hih thu pen bang le bang le pulak ding hoih Topa in deih ding hi, deihna khat nei hi ding hi cih tawh hong kiging suak ing. In dena lawmte tawh ka kihona prophecy lamah pai kik pak leng. In pawlkhat in prophecy ana nai vanglak tenah camera in ngah inteh ahih kei leh i li kamsang nu inah Republican te khut sungah hih haksatna Sunday law piang ding ci hi cih bang inah a gen om hi. Amau survey tawh en le hang inah zani ciang bang Kamala Harris bel sang zaw ahi zong inah a beisa election te en le hang a me tam zong hi tuan lo inah Electoral College te i nasepna tawh in amau electoral te i nasepna tawh hong hih ziau le zong tua pen mipi cih theih a me tam cih theih zong om tuan lo ci ni. In tua ciang inah mailam thu politician i hi lo hang, i lunglut lo hang en toto hi leng a beisa i 20 lai inah i Pu Biden pen bangzah ta popular lo tawh kibat hang i Pu Trump in hong lel e. In hong lel inah in tun zong pai toto in pai hong pai cianga i lelhsa khat bel i kilai kik hang zong kilel kik pian e maw. Tangval no lai khong in pasal khat hihna tawh len miau nuam lo in i hi hang i lelhsa khat pen kilel kik. Tua cianga a zosa khat in zong a zawhna sa tawh zawh thawh bawl inah zo kik cih pen a la a la om ci ni. In kitel kuan hong naih toto teh tun baih lam taka Pu Biden awn a na awn, na awn in kici maw, ahih kei leh aman awn maw, bang hiam khat in lampi Pu Trump in hong kah theih nading lampi a sialsial tawh kibatna ciang khat om hi. Bek tham lo inah tua Project 25 le Pu Trump i ngimna pen amau a na kibang bek tham lo. Pu Trump in bang hiam cih leh amah pen i RC pawlpi Vatican ngiat in thuman sa mahmah, thuman na sak mahmah hang amah a ne ciat a et theih lohna khat uh a beisa bang om hiam cih leh tua Paris Agreement 2025 ah Paris Agreement tua i climate change lian pen US hong dok khia hi. I UN Climate Agreement pan hong dok kik in tua pen paktat lohna khat uh ci ni, UN hi ta leh leitung makaite na. Ahi zong inah ama tangthu ah tua suicide attempt te pawl khong hong om toto in tuate suicide attempt a omte tua a kisuam nading thute hong omte mi tampite in hih pen Pasian in kepna khat nei hi ding. Nidanga Pu Trump a thupi sim khol lote nangawn in gentehna Mark Zuckerberg te khawng ahi zong i Facebook neipa te khawng inah i Pasian in hih pen ngimna ama nasem dingin ama mipite makaih dingin deihna khat nei hinteh ci inah mite in amah pen seih-uan sa zaw tham hi. In tua bang inah amah pen i bangci dia tei mahmah na ciang khat a neih hang hih bangbang thei ahih cianga hih in pen a beisa dan in i thu hong mang ding hiam a, aina in ze-etna tua suicide attempt te khawng lawmten thu mang hiam tua cih nih ve bang hi mawk inah thu mang taktak maw, a ngei dana lawmpa hong phau pian ziau ding, hong hih ziau ding hiam cih ze-etna zong hi kha thei. A hang inah tua thute en a tel inah kan zo gen zo kei ni. Inah bangbang hileh nisimin thu-um mite dingin ah i Topa tawh i kizopna i thaksuahsak ding tua pen a thupi pen hi. In tuni-in ah i thulu dingin ah, den a Pa Kim i Lai Siangtho simna i zak ciangin ah i gen ding bel huampi in thei pah ni. Khatvei ken Lai Siangtho hong sim kik ning. Johan a lian 12 a neu 1. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, note lunghimawh kei un, Pasian um unla kei zong hong um. In Lai Siangtho Zolai lian tawh kammal leh dan, kammal zat dan ci ni, kibang lo, a gen nop bel a thu kihuang mahmah hi. In Pasian upna, Jesu, Topa Jesu in ah Pasian um dingin hong sawl hi. Amah zong a um dingin hong sawl. Leitungah biakna, tapidaw biakna tampi om hangin ah mi tampite in ah hih thu teltaka ngaihsun lo hi. Bang hang hiam cih leh hih Topa Jesu kammal pen nungzuite in ah, Lai Siangtho sung, Lai Siangtho thakah Apostle Doctrine ahih kei leh Jesu Doctrine, the Doctrines of Christ zong na ci in ah, Jesu Doctrine. In upna sungah hih doctrine i cih pen upna sungah thu gui le thu paipi hi in ah, Jesu Doctrine i thu paipi in ah Pa Pasian upna le amah upna na hi. Tua upna panin ah tuiphumna cihte a banban khat khit khat a hong kato suak hi. Tapidaw mi tampite in ah Jesu hun huhpa, honpa in i sante, ama sisan in ah i mawhnate hong maisak hi. Tua ahih manin ah mi siangtho kisuak hi ci hi. Hi mah hi, a hangin ah i Topa Jesu in ah amah na up khit teh man hi a ci in ah, Pa Pasian na up kul hi. Jesu na up mah bangin ah Pa Pasian i ama hehpihna, ama hong itna, ama hong thupiakte na zuih kul hi. Bang hang hiam cih leh Jesu itna in ah kei hong umpa Jesu singlamteh tungah mawhna, kei mawhna tangin si hi. Hi mah hi, a hangin ah tua pen Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Johan a lian 15 neu 8 ah, ken ka Pa hong thupiakte ka zuih mah bangin ah note in ah keima hong thupiakte na zuih leh keima itna sungah a om na hi ding uh hi. Aina in pawlkhat in ah Topa Jesu in ah tua bangin ah i thu dang hong kal hi lo hi. Amah na it nak leh tua thukhamte ahih kei leh ama thupiak cih bang a tuam in ah na zuih kul lo hi ci-in. Ahi zongin ah Jesu in ah ka Pa, keimah in ah ka Pa hong thupiakte zui in ah ama itna sungah ka om mah bangin ah note in zong keima hong thupiakte na zuih ding uh hi, na zui ding uh hi ci-in ah hong vaikhak hi. In note in kei thupiakna na zuih ciangin ah keima itna, keima itna sungah a om na ding, a om na hi ding uh hi ci-in ah hong vaikhak hi. In hih pawlpi man in ah Jesu upna, pawlpi man lo in ah Jesu upna kingai in ah, pawlpi man ahih leh Pasian upna le Jesu upna a nih in ah khut veilam le taklam a let kul hi. Bang hang hiam cih leh hih pawlpi man lo in ah pianthakna, Topa Jesu na sanna ciang tawh midik piangthak vantung gam a tung pah dingin ah kingaihsun hi. Hang, i Lai Siangtho sung en le hang, tuiphum zawh hangin ah na mawhnate kisik un, na mawhnate kisik un, aina gamlakah tuiphum zawh hangin ah thu na hilh hi. I Topa Jesu mahmah in zong na mawhnate na kisik kei leh na si ding uh hi. Aina in Jeremiah lian 6 neu 16 ah, kamsang Jeremiah bang na ci hiam cih leh, Jeremiah lian 6 a neu 16. Topa in mite tungah lam ka bua mah ding unla, khuadakin lam hoih ahi lam luite zong unla tawn un. Topa in mite tungah lam ka bua mah ding unla, khuadak un. Lam hoih ahi lam luite dong unla tawn un. Aina in tanglai-a kamsang Jeremiah in a na gen, lamhoih ahi lamlui. Lamlui i cih teh, Sinai mual ah Topa Jesu in ah, hih Pasian kiang pana hong pai, Pasian kiang pana hong thupiakte pen mi khempeuh i zak in ah, a lipkhap huai takin ah Sinai mual ah Topa Jesu in hong gen hi ci-in ah kamsangnu in ah Patriarchs and Prophet, tuanpupa le kamsangte 366 laimai nihna na gen hi. In, hih Jesu na san khit ciangin ah, Pa Pasian na up kei leh, bangzah ta in Jesu na san hangin ah, na upna ahih kei leh nang biaknate in ah Pasian, Pa Pasian kiang a tung hi lo hi. Bang hang hiam cih leh, mi i Lai Siangtho in ah, Pasian in ah mi hoih lote, mawhneite biakpiakna, ahih kei leh mawhneite i thungetna kihhuai sa hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na gen hi. Johan a lian 9 neu 31 ah, Pasian in ah mawhneite thungetna za lo hi. Ahi na, Late lian 18 neu 41 ah, amaute hong kiko in ah, ahi zongin ah kuamah in amaute kikona za lo uh hi ci. Late lian 34 neu 15, Topa mit in ah mihoihte, midikte thungetna za a, ama bil in ah amau kikona ngai hi. Proverb, Paunak a lian 1 neu 25, amaute in kei hong sam ding uh, ahi zongin ka dawng kei ding hi. Zingsang phalvak tungin kei hong zong ding a, ahi zongin ah amaute in kei hong mu lo ding hi. Paunak a lian 1 a neu 28 ah na gen hi. Paunak a lian 25 ah, 15 neu 29 ah, Topa in ah mi hoih lote kiang panin ah gamla ah om a, ahi zongin ah amah in ah mihoihte kikona za hi. Ahi na, hih Lai Siangtho munte i et ciangin ah Pasian in migilo ahih kei leh mawhneite kikona zak thadah huaisa hi cih ciang bek zong hi lo in ah, kikonate pen, amau kikona, amau thumna taunate pen Pasian in, Pasian kiang, vantung Pa Pasian kiang tung lo ahih lam kimu thei hi. Ahi zongin ah amaute thungetna Pa Pasian kiang a tun loh ciangin ah, amaute biakpiaknate, ahih kei leh amaute i thungetnate, mite in ah hoih i man hi, Pasian sang hi ci-a a muh theih nadingah a dang leitung pasian ahih kei leh a dang khat in a na dawng na hi hi. In, tulai Tapidaw nuntakna hih kamsang i te gen ahi biakpiakna man i thubulphuh, Jesu doctrine, Pasian upna le Jesu upna kalsuanna panin i lampial theih nadingin ah, leitungah thuhilh dan tuamtuam na hong lang hi. In hih Selected Message, volume 2na, laimai 18 tawmkhat hong sim nuam ing. Pasian nasepna, nasep dan a thak hong lutin, pawl dangte nasep dan, ahih kei leh pawl dangte nasep zia deihin etteh nopna lungsim hong lut hi. Ahi na, Adventist bek hi lo in ah, Protestant sung nangawn ah pawl dangte khat i neih, khat i zat nasep zia pen etteh nuam in ah hong lut. In, bang hang hiam cih leh, biakpiakna hih, biakpiakna man hong din kik teh, puahphate hong din kik teh, leitung bup a uk pawlpite i thuneihna damdam a hong kiam, a mite hong taisuah ahih manin ah, thuneihna hong kiamkiam hi. Ahi zongin tua mi khempeuh a ngah kik nading, amau thuhilhna sungah, amau pawl sungah a kaih kik theih nadingin ah, a diakin ah hih Jesu in ah ama hong din kik a kipan nakpi takin na sem uh hi. In, RC pawlpi sungah Pope khempeuh lakah a minthang pen hi Pope John Paul II. Hi na tua i Pope Francis pen ama minthanna bel leitungah thuneihna lamah amau Francis, hi Jesuit ahihna tawh amah lal mahmah ci ni. Ahi zongin ah Pope John Paul i minthanna pen bang hiam cih leh amah pen, charismatic movement ci-in ah, Catholic charismatic movement ah amah, a makai Pope khempeuh lakah kam tuam tawh a pau masa pen hi. Amau pau lai-in ah, leitungah Protestant pawl dangte na om ngei lo, ko neu lai-in ah, Tedim ah Tuiphum pawlpi ah tawmkhat buaina hong om e. Tua lai-in ah UPC cih khawng, AG cih khawng ah kam tuam om in, tua kam tuam pen Baptist biakinn ah pawlpi sungah hong lutte nakpi takin ah buaina hong in ah kitamzah ding phial in om in, ahi zongin kitam liang lo uh ci ni. In tu hunte Baptist sung nangawn, Tuiphum sung nangawn, biakna khempeuh, pawlpi khempeuh ah tua charismatic kam tuam tawh thungetna, kam tuam tawh, kam tuam pauna, lawpnate hong lut hi. In 1997 kum in ah, ama thungetna mun panin ah Pope John Paul II in ah kam tuam tawh deihtakin thungen hi. Tua pen hih leitung bei kuan ah amau nasepna hih tawh nakpi takin na sem zo ding hi cih nakpi takin ah, research hih US khawng pan research hong bawl uh in ah, tua teng panin ah leitung bup in tua kam tuam zatnate amau pawlpi sung, amau biakna hong zang in ah tua tawh mi tampi huzap uh na hi. In Zola khat ah dam, ciktui hong luanna thei lo in na dawn ahi na. In a tua a kam tuamte uh pen Roman pawlpi pan, Rome pawlpi pan ah a ngah uh, direct a a ngah uh ahi lam kuaman thei lo. In amau pianthakna lawpnate, tua pen mi tampi in thei lo hi. In Pasian nasepna sepdan a thak hong lut in pawl dangte sepdan ette ahih manin ah genbaihna, thumanna le kiniamkhiatnate om nawn lo phial hi. Ahi na, genbaihna tua tengah ding nawn kei uh. Ahi na, ding veve. Lu nei ahih kei leh makaite in tung baih nei ci ta leh tung hak veve. Ahi na, in kipuahphatna nakpi tak kisam hi. Hih hun nunung a om tapidawte in ah mimal kiphat, kipahtawina hi lo in ah, kamsang Jeremiah, Nehemiah bang i hih ding kisam hi. Nehemiah in ah, ama sep sung in ah Jerusalem khua sung hi ta leh, Jews, Judah gam sungah kipuahphatna, biakna lam kipuahphatna deih ahih manin ah, Sabbath ni khawng a kulh kong khaksak in, kulh kong a khak hang, kulh kim khawng a pai ciang a, Tyre khua kim a khuate pan a van zuak khawng a na tu linglung e. In Nehemiah in bang ci hiam cih leh, hihte Sabbath ni na, na zuak thei nawn lo, hong zuak nawn kei un. Kamsang hi napi, nong zuak uh leh, nong pai kik uh leh, ka khut tum hong nga ding hi, ahi na. Zol dek lo, vau a kul le vau. In namdangte tawh kiteng kei un, Topa in thu pia hi ta leh, na teng uh in, a tu a tate uh in ah, namdangte pau na zang in, pawlkhat bangin, a Jews amau minam pau nangawn thei lo. Biakna zui cih tha, a pau nangawn na thei lo. Kamsang Nehemiah in ah, tuate a sam pan nangawn a kai e. In hun nunung a om thuman a zui, hing a kici tel, makaite lakah tua banga i khialhna, i mawhnate, i thanemnate, i kizol tawh zong hi lo. Kam khauh tawh hi kei leh a kisam banga thuhilh ngam ding, tua pen kinaksap mahmah hi. A ban sim suk lai ni, khangno Pasian thugente in idea thak nasep dan a thak hong pankhia uh hi. Pawlkhatte in revival camp meeting bawlin pawlpi sungah mi tampi hong lutpih uh hi. Ahi zongin a dipkuatna uh le a lawmvatna teng uh hong bei ciangin ah, tua a piangthak a cih teng uh koi teng tung khin hiam? Mawhna kisikna le mawh pulakna cihte kimu lo hi. A beisa Pasian a langpanna uh le a mawhnate uh awlmawh lopi en gega mah in ah, Jesu Gumpa le Honsapa in a san nading un ah kikunin thum uh, kunin thum uh hi. Tua ahih manin amaute lungtang kitam lo a, a beisa a khialhnate uh kisik lo ahih manun amaute in ah suangpi ahi Jesu kiang tung lo uh hi. Ahi na, a hang in ah pawlpi sungah amaute in pianthakna ngah in ah, tua ci hi ci-in ah, teci panna ahi zongin ah, gen ciahciah ahi zongin ah, Pasian kammal in ah tua bang pianthakna man lote in ah kisikna hi lo in, Jesu sanna hi pongmawk in ah kisikna, kisikna Pa Pasian biakna kisikna om lo manin ah tuate biakpiakna pen Jesu kiang tung lo. Ahi zongin ah, Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak in ah i nasep zia ding, koici lampi bek tawh na sem ding cih teltakin hong gen hi. Mawhna kisik un, ahi na, mawhna kisikna le mawhna na kisik un, mawhna na kisik kei leh si ding ahi hi ci-in ah sawltakte in thu hilh hi. In hih pen Selected Message volume 2na laimai 19 paragraph 1na pan hi. Tuni-in Topa in ama nasemte in ah hih a lui lungdamna thu, Old Gospel Doctrine ci-in ah, Old Gospel a lui lungdamna thu genzia, mawhna hanga mawh pulakna, mawhna hanga kisik nading deih hi. Eite in ah we want old-fashioned sermon ci-in, old-fashioned custom, old-fashioned father and mother in Israel. Eite in ah a lui thuhilh zia, a lui ngeinate, ahi na, dena Jeremiah a lian 6 a neu 16 ah i gen a lui ngeinate, a lui nu le pa i thuhilh zia, ahi na, Pasian kammal tawh thuhilh a tai zia, Nehemiah kamsangpa banga a khelhnate thuhilh a a tai ding, old-fashioned sermon, old-fashioned father, mother we want in Israel ci. In khanglui ngeina upna bulpi ahi Jesu thuhilhna, mawhna kisikna le Jesu i sanna bek in ah biakpiakna man i thuhilh zia ahi lam, tua pen i mangngilh loh ding thupi mahmah hi. In hih mawhna kisik a, i mawhna hanga dahna khialhna in ah bangzah ta in ah hun la in ah hun bei hi mah ta leh haksapi le kuhkal taka, ngentel taka tua amau khialhnate a kimuh a kitheih dongin ah i gen i hilh ding thupi hi. Bangzah in haksa in hun la hi mah ta leh a mawhna i, a mawh neipa in ah Pasian thukham palsat in ah, amah le amah kitel dongin ah haksa hun la hi mah ta leh citak lungdai takin ah pilvang takin i genpih ding thupi hi. Tua banga mawhna kisikna bek in ah Pa Pasian kiang hong zuansak in ah Jesu itna ama angsung hong tunpih bek hi. Ahi na, i Selected Message laimai 90 le volume 2na laimai 19 laigual 2na hi. In hih khanglui upna in ah Sinai mual a kipia, ahih kei leh Eden huan pan a kipia khanglui ngeina in ah Lai Siangtho Topa Jesu in ah tua pen ka thupiakte, kong thupiakte kei kiang pan hi lo hi. Kei hong sawlpa Pa Pasian kiang pan hong pai hi ci-in ah na dawng hi. In dena i simsa ahi, Patriarchs and Prophet ah kamsang Moses in ah Pasian vangliatna Sinai mual panin ah a lipkhauhuai mahmah. Sinai mual panin ah Pasian thupiak 10te ci ngiat hi. Pasian, Pa Pasian thupiak 10te Jesu in hong pia hi. Ahi na, Pasian na biakna in ah ama thu na manna, ama thu na zuihna hi in ah, tua pen amah na biakna hi. Pa Pasian biakna om lopi in ah Topa Jesu na san hangin ah nang hong huh ding, i thanemnate hong lek ding. Topa Jesu in note ka thupiakte na zuih ciangin ah, na zuih uh leh Huhpa Kha Siangtho kong sawl ding. Ahi na, ama thupiakte na zuih kei leh Pasian biakna ahi ama thumanna a om lopi in ah Kha Siangtho kingah thei lo hi. In i tapidaw nuntakna hih bangin ah Pasian upna sungah i tun ciang khat veivei Seven Day i hang zong, kileh kitam Zote zong cancer zong nei veve. Ahih kei leh gil zong na veve. In lungmuan, muanlah theih nading nisim nuntakna tampi om hi. Ahi zongin ah um i cih ciang Pasian i upna Abraham bangin ah i upna pen hih leitung hi loin ah i Topa Jesu hong kilah kik ciang, amah hong pai kik ni ciangin ah eite i thaman a kimu pan ding ahih manin ah muanlahnate i kantana Pasian kammal i let ding thupi hi. In um i cih ciangin ah i muanlahna tua ci takpi ding ahi maw, Topa Jesu hong pai takpi ding maw, a tak, ahih kei leh Abraham bang ahih leh ka tapa i tua ci amah simawk peuhmah le bang cih ding. Ahi na muanlahna lunghimawhna tampi hong lut. Ahang tua lunghimawhnate in ci le sa lungsim hi a, dawimangpa zetna hi a, tuate in upna hi loin ah tuate kantana kalsuan tohna in ah Pasian in ah ci ahih manin ah aman a hoih pen kei a ding vaihawm thei ding hi. In nasep silbawl ah nuntak zonna lunghimawh ding tampi om napi in Pasian in ah kei nasepnate in kei hong vak hi lo in Pasian in keimah hong vak, kei nuntakna ding, kei innkuan sung nuntakna ding hong pia pen Pa Pasian ahih man ci-in ah ama kamciam, ama hong itnate tua pen mitsuan in ah i khut van ah i let ding tua pen upna kician na hi hi. Hebru a lian 9, Hebru a lian 11 en le hang in ah i upna in ah feeling hi lo hi. Ahi na i lungsim a khansa dipkuat padauhnate in ah upna hi lo in ah tuate in ah i upna thanem nading a dawimangpa zat, vanzatte hi ci. In Hebru a lian 10 a neu 38, ahi zongin Roma a lian 1 a neu 17 ah, "The just shall live by faith." Midik in ama upna tawh nungta ding hi. Ahi na ama feeling khansa ciat tawh hi lo in ah ama upna tawh, Pasian ciam kammalte, Pasian itnate, tuate len in ah ei feeling ah i kahtoh ding. Feeling khengto in ah, i patauhnate khengto in ah Pasian kamciamnate a zam thei ding a Topa in thupha hong pia hen. In tanglai Israel-te in ah Pasian tawh a kizop man uh a thu leitungah a gualzo, ahih kei leh namdangte Kanaan gamah huzap a nei zo, Kanaan gam a luah zo ahi lam uh thei lo in ah Pasian thukham. Samuel nihna a lian 2 a neu 4 en le hang, i Eli tate i siampi sep sung Eli zong nungta lai in ah hang amah teek ta ci ni. In Israel mite gal hong kido uh ciangin ah gal hong lel in ah tua bangin om hi. Mi 3000 bang a sit ciangin ah bang ci hiam cih leh makaite in ah, galkap makai lamte in ah i siam, biakbuk panin ah Pasian thukham singkuang va la un la, tua tawh gal mai-ah kuan le hang i gualzo ding hi hang cih idea hong nei un, tua tawh va kuan in ah zo cih thadah i siampi tapate nih, Hophni le Phinehas i cih a tapate nih nangawn si in ah, thukham singkuang Philistine-te khut sung tung hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah Pasian thukham a zuih man un, Pasian thupiakte a zuih man un Pasian in amaute kemin thupha pia ahi lam thei lo in ah thukham 10, thukham singkuang a neih beubau man uh a, a gualzo a kisa hi. In tuni-in ei a cian lai pawlpi sunga om, pawlpi man sunga omte in zong i Sabbath tanna in ah eite hong siangthaksak hi lo in ah piangsakpa Pasian, ahi na Pasian upna, Pasian um un a kei zong um un. Topa Jesu i up mah bangin ah Pasian i upna in ah ama thupiakte i kip letna hi a, tua in ah eite siangthona ngahsak hi. In gupkhiatna i ngah theih nadingin ah hong vaihawmsak, ahih kei leh piansaknate a pian nadingin ah Pa Pasian in hong vaihawmsak in ah, Tapa Pasian in ah a sem, letui ah a sem Tapa Pasian hi. In i thungetnate ahih kei leh i lungmuanna in ah Pa Pasian kiang hong tun ding lungmuanna hi ding kisam hi. Mi tampite in biakpiakna ah, kikhopna ah nuam i sak bang, ahi na Protestant sungah praise and worship khong ei ate tawh gen ding hi lo e. Ei ate bel tung e tan zong pha lo e amate. In, amaute in ah Pasian biakpiakna ah nuam a sak bang Pasian a lungkim ding, lungkim takpi ding hiam cih ngaihsun lo in ah biakpiakna ah tua pen a thupi pen in ah mihing lungkimna, mihing nopsakna hi lo a, Pasian kiang pan a hong pai ama hong nget thu in bang hiam cih Pasian kammal ah i ciah ding tua pen thupi mahmah hi. Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning ei. Sawltak a lian 2 a neu 30 le, Sawltak a lian 2 a neu 38 te a ngen leng. I sawltakte in zong amau pianthakna, kikhelna ngah theih nadingin ah tuiphumna mah na gen tangtang uh hi. 38. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui na kiphum ciat un. Aina in tanglai doctrine i cih, i Topa hong hilh doctrine, Topa Jesu mahmah in ah hih i mawhna kisikna, Jesu na sanna tawh, dawimangpa in ah piangthak taktak gupna ngah dingin ah mite hong lamen, hong muangmawhsak. Ahi hangin ah na mawhna na kisik a, Topa Jesu singlamteh tungah kah hong sihna hangin khasia in na kah ding hi lo a, Topa Jesu i hong piak a Pa thukhamte na palsatna, Pasian singlamteh tungah na mawhna hanga si ahihna, singlamteh tungah a khen nu, a khen pa ahihna hangin ah i dah ding. Tuate hangin ah kisikin ah Topa kiang i zuat ding thupi hi. Jesu doctrine, Lai Siangtho sungah doctrine tuamtuam lakah Jesu doctrine, doctrine man in ah Pa Pasian na up kul, Jesu na up bangin ah Pa Pasian na up kul. Ahang Jesu upna masa lo in ah Pa Pasian na upna pen Jesu na upna in ah a zop kul hi. In tua mah bangin ah i nisim nuntakna theihnapi, khat veivei theihnapi hang kizui lo. Aina in khat veivei i thukham zuihna lian hi lo, hi lo in ah Pa Pasian na zahtakna, amah kei hong bawlpa hi. Tuni-a gentehna, tuni-a tawmno khat biakinn pai in, pawlkhatte tampi mi Sunday ni-in ah zing ciangin ah biakpiakna pai ding hi. In tua i paina in ah a Sabbath ni in ah eite hong siangthosak hi lo in ah i zahtakna, Pa Pasian i biakna i cih in ah ama thu i manna, ama thu i zuihna na hi hi. Tua pen thudang hi lo in ah Pasian thupiak, thukham 10. Topa Jesu in kei nong it uh, Johan a lian 14, 15, kei nong it uh leh ka thupiakte zui in a cihte, tua teng mah a na gen nuam na hi hi. I nisim nuntakna, tapidaw nuntakna ah pianthakna man a kua sia zong i sap zawh le hoih, i sap zawh kei le, na sap zawh kei le phamawh kei. Na om mun ah zetnate i nan theihna ding hun nunung ah pawlpi mana omte zong sinkhiatna kingah ding, pawl Sunday sunga omte mi tampi zong sinkhiatna ngah ding uh hi. In i nisim nuntakna nang koi tengah muti, koi tengah na upna koih na hiam? Biakna piakna mana om ding maw, ahih kei leh biakpiakna man lo ah om kha i hi hiam? Tua pen kingaihsun in ah Topa makaihna, i nisim tapidaw nuntakna Topa makaihna ngaih in ah upna tawh lungnuam in, aina upna tawh, lasakna tawh lungnuam in, nuamsa in tua tawh a ciah hi mawngmawng lo in ah i upna hangin ah, Topa Jesu i upna hangin ah i ci le sa, i taksa pumpi mahmah in ah ama hong gupkhiatna i ngah theih nadingin ah kisikna tawh, i i mawhna hanga dahna tawh, kisikna tawh Pasian kiang zuanin Topa Jesu kiang a zuan thei dingin ah pawlpi mite Topa in ah hong kituahpih ciat ta hen. Hong tung ding mai kha kha kik khawng ah zong revival nei toto ding ci ni. In Pasian in ah mi tampi in en bel mailam hun ding bang ciang om thei khang, ahi zongin Lai Siangtho genkholhnate tangtung tan leitungah hun tampi om lo hi. Dena i gen mah bangin lawmte bangin ah kikhelna hong tung leh, mai kum khawng pan i Trump hong kah leh haksat hun ahi tam maw? Man in teh man ken teh en thei khang. A hang mi a kigingkhol, tua zah ciangah mi tampite a na kigingkhol om hi. In tuni in ah tua hunte i theih loh hang khatvei nite i Topa hong pai ding a, amah hong pai ma-in zong i dawimangpa bawlsiatna thang zak sungah awk in ah nang le kei zing ciang den ciang zong kisi thei ahih manin ah i nuntak sungin ah gupkhiatna man, a man gupkhiatna, lodamna thu, a lui gupkhiatna thu a kiplet zo dingin Topa in ah pawlpi mimal kim thaksuahna ahi zongin amah Kha Siangtho in nisim nuntakna hong kalsuanpih hen la, tawpna la, la makaite in telsa mi a, in tawpna la sa ni in ah, tua khit ciangin ah i thu ngen ni in ah i hunte a man bawlsuak ni. Ka nuntakna hong nei kong biak uh Topa Pasian, kong thumnate hong dawngin Topa a pat pan a tawp dong nuam takpi in nong zawhpih manin ah Topa lungdam kong ko uh hi. Topa nangma mi siangthote nangma upna le Jesu upna a citak zo dingin Topa mailamah haksatna zetnate hong lut ciangin ah Topa nangma kong upna uh ah kiptakah len zo ding nangman Kha Siangtho in nong kithuahpih ding kong ngen uh hi. Topa den ciangin ah ka nek ding uh an le tuite Topa hong piakhia a nu le pate tungtawnin Topa nangman thupha hong pia inla, hong pia zo nai lote zong Topa nangma mite kipumkhatna lim ahi Topa, hih ankuangte mailamah a omkhawm thei ding, nangma nong pai kik dongin ah Topa a omkhawm thei ding thupha nong piak ding la, ka nek ka rawn uh ciangin ah si le sa tawh kilem ante nong suahsak ding utin mawhna pan hong tan Jesu min tawh lungdam ko kem ka nek ka dawn ding Topa Pasian aw.